Hola chicos, me llamo Belch Pro, este es un nuevo vídeo y espero que os suscribáis un poco. ¡Empezamos! ¡Ya! Hoy vamos a jugar Brawl Stars y con Kit vamos a echar unas partidinas a ver los pros que me van a tocar, los personajes, y los voy a enumerar. Mi cuenta es un poco mala y como dije en el vídeo pasado que os iba a enseñar mis brawlers. Aquí os los enseño. Ya os los había enseñado en el vídeo pasado, porque sin querer los tengo muy mal. El mejor brawler que tengo es Kit. Bueno, hoy vamos a jugar Brawl Stars. ¿Para qué? Gané mucho porque necesito 30 copas para, ya sabes, para obtener un premio. Yo quiero ese premio. Y seguimos jugando supervivencia dúo con Kit. Espero que os guste el vídeo. Hoy exactamente vamos a jugar 5 partidas. Por ahí. Bueno. Me ha tocado una noob. Bueno, por poco no le voy a llamar noob porque mi personaje es aún más noob. Voy a echar un emote. Y le voy a poner que no. Bueno, tengo el mega CRL. Y ¡piumba! Te pego, pendejo. Bueno, ya perdimos porque es más noob que un noob. Llevamos una partida. Ostras. Tengo que tener mucho cuidado. Mucho. Porque puedo detener el vídeo y ya se acabaría. Y también tengo que tener cuidado. Porque si no, voy a perder mi rango de 15. Es que me lo compré ayer. Porque soy muy inteligente. A ver. Voy a echar este mote. Y subo un poco el volumen. No perdimos. Es que tiene poquísima vida. Que no perdí el rango. A ver. Ya vamos, 2 partidas perdidas. Bueno, me voy a elegir a... Larry Wally. Bueno, por favor, suscribiros. Tengo un suscriptor que ya mi mamá. Tengo unos añitos pequeñitos. Muy pocos. Y voy a echar este mote. Porque yo prefiero no. Para dejarlos sorprendidos. A ver, ¿qué se hace esto aquí? Tengo aquí y este es el otro. Pero el problema de este brawler es que tarda 299 años. Uno por ahí, haciendo lo que le dé la gana. Bueno, ya fue mi hora.
Tercera partida. He perdido mi rango. Mi mejor rango. Bueno, que este es otro el PC Crash Kid por un minuto. Y chicos, vamos 3 partidas. Por favor, que las no las gane. Por favor. O si no, en un vídeo tendré de hacer la gota de agua súper fuerte. Me sale. La peor. Que tiene menos vida. Bueno, no les voy a decir nada porque yo tengo también menos vida. No te fija. El karma, mis señores. Bueno, ya llegó mi hora. Tercer puesto. Nada mal. Yo voy a votar a volver a jugar. Ay. ¿Por qué nadie quiere volver a jugar conmigo? Es que soy yo. No digas, Heitor. No, me voy a intentar comer. Oh, ¿qué roller me tocó? La peor. Tiene poquísimo rango. Es súper rango. Ahora es cuando se sumerge, ¿no? Y es pro. Una buena... Vale, más uno. Quinta partida. Bueno, yo salgo. Porque me tocan más noobs. Y por cierto, aunque un roller quieres que me deja. Y ¿cómo que Anita? ¿Por qué me elegiría ahí? No. No, esta es la quinta partida o la sexta por ahí. Yo creo que... Oh, es verdad. Que llevo tan muchos de equipos. Puede ser que llore. Y mirad una táctica buenísima para bloquear ataques. Estar aquí todo el rato, porque mira, puedo echar y nadie la ataca. Y puedes vigilar todo por aquí. ¿Ves? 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 Dejamos que se acerque. Bueno, ya perdimos, por lo menos segundo puesto. Bueno, hasta aquí el video. Espero que os haya gustado muchísimo. Y estos son mis primeros vídeos
Por favor, suscribiros. Tengo muy poca edad y no sé mucho sobre hacer esto. Espero que os haya gustado. Bye bye.